Et ouais, salut les gars, c'est Fabrice. Aujourd'hui, on se trouve sur Brawl Stars. Et aujourd'hui, on va faire un pack oponique sur Brawl Stars. Et vous avez vu les gars, on a un mise à jour. On va encore jouer les gars pour avoir encore des trucs les gars. Mais on se trouve dans le truc où on joue les gars. Let's go les gars. Voilà les gars. Et voilà les gars, on a fini. On va faire encore un les gars. Et voilà les gars, on a fini notre partie, les gars. Et on va commencer le pack oponique les gars. On y va les gars. Voilà. Voilà les gars, on va commencer. D'abord, je vais mettre le code B. Voilà les gars, on va commencer. Okay. On va commencer les gars, on va commencer par allez. Let's go les gars. Et les gars, on va débloquer Nita les gars. Déjà les gars, j'espère qu'on va débloquer un ballon. Mais les gars, on n'a toujours pas débloqué. On va ouvrir Cold en dernier. Voilà les gars, maintenant on va commencer par en bas. On y va les gars. Oh les gars, un ballon barre tabac. Oh. Le barre tabac. On va continuer les gars. Oh les gars, je n'arrive pas du tout à le décor. Le barre tabac les gars. Le code BPA. Continuer les gars. Ah les gars, c'est le dernier bot.
Les gars. Voilà les gars, on a gagné rien. Deuxième. Et les gars, le dernier. Goal. Et voilà les gars. Les gars, j'ai un little strong. A little strong. Et voilà les gars. On va faire une partie avec Bartaba. Les gars, on va faire une partie. Et on y va avec. Let's go les gars. Stop dans le menu les gars. Oh, les gars, c'est un peu long. Let's go. Les gars, je crois qu'on va faire ça. Ouais les gars, je m'arrache un peu. De toute façon les gars, on a mis le temps. C'est quoi ce truc? Les gars, je bug. Ouais, les gars, on continue. On a déjà fait tout pas les gars. Les gars, est-ce que vous voulez qu'on fait encore une partie les gars? Avec ce pote là. Bah on y va les gars. Partir. Normalement il y a le nouveau skin de... Il est où? Regarde, il y a un nouveau nouveau produit. Nature. Bah les gars, c'est la fin de cette vidéo. Déjà, si vous aurez plu, n'hésitez pas de vous abonner, à liker avec Bartaba, à partager les gars. Ça me fait un énorme plaisir. Et les gars, n'oubliez pas de mettre le code BIFA, Gaël. Et les gars, je vous dis ciao les gars.